Pañcete jivalokasmiṃ animittano ñāyare. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Jai hok, ecche sukkurbar je dinot ei Ultasuri Bihar Padar sroddhaban nibasi proyato Ripon Chakma orupe Sagoto Babar punyodan, saptahik kriya punyodan onusthanot tubo oye sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, itto hudummo giyati adamme paralle jara iyot ago, tomar uddesye etokkon porjonto Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho tara sthan kal patro sinte gurinei upojukto Bhogoban Buddhor dhormo hoda, dhormo upodes tomaidu upostapon gojjon bilinei asa gorong. Te ikkini prai dhormo hodar sesante, te muiyo dhormo hoda lamba guri no hom. Te sudumatro je uddesye gurinei, jehetu Sagoto Babar proyato, Sagoto Babar uddesye punyodan, se upolokke gurinei hodung je, te sini hobar agoti Buddho Dhormo Songhore soron gurinei, Bhantere soron gurinei dhormo asonot bonei boi sroddha joge bondona gorongor. Se loge aro mo somare idu dhormo punyodan onusthanot ecche dhormo sobhat dene bange bocche agon. Ditiyo Bhante promukho Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho soho jara iyot Sagoto Babar poribar, giyati, itto hudummo soho adamme paralle soho aro durodorsittun ba jara iyot egottor oyo, tomar uddesye soho proyato Sagoto Babar jahate suk santi mongol oi, se uddesye mor tegomoy, silomoy, bhabonamoy sonchito punyo rasi dan gurinei bekkunor suk santi mongol kamona gorongor. To jai hok, jehetu ecche punyodan onusthan, saptahik kriya ba dhormo, te ami bekkune hom besi hiyo hiyo hoi pari ebong hiyo hiyo hoito tumi obogoto noi. Te ami je uddesye gurinei amar Buddhor tradition onusare, niyom onusare ami ekko manuj mara pole tar udis gurinei jekkani ami kormo sompadon guri, siyeni har har upokar oi, se upolokke gurinei badi guri hobatte je ami sochorachor bana hoide je muri jebogoi, tar uddesye dhormo dan guri dir ba songho dan, otto poriskar dan ba Buddho murti dan ba nanan kichu drobbo samogri jar samortho onusare, sroddha samortho onusare Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho donore daginei mane tar uddesye dhormo guri di jor, siyen hoa oi sochorachor. Siyen bekkune hom besi sigon dangor hom besi hobor pa jai, hobor pan. Te kintu jar uddesye matro se punyo hormogan jukkol goron, te bana hi tar lab oi, tar hokke lab oi, siyen hom besi poille dhormo desonar moddhe Ayushman Gyano Dorshone ekkena guri hoye, moronor pore ekmatro punyo rasi, punyo dan pebakke olode, punyo rasi bak pebakke olode porodotto porobhoji preto kule utpunno olegoi ei ecche dhormo dan ba punyo dan ba jabotiyo punyo kormor punyo rasi tara bak pebak goi di. Te sutorang je muri jaioi sudumatro bana tar punyo noi, tar uddesye bana ei somosto kormo noi. Te tar pasapasi aro amar tin dagir upokar oi. Tar betito je bektibo muri jebogoi, sibe badeyo aro tin dagir upokar oi. Hondokke tin dagir upokar oi? Prothom upokar olode jar uddesye mane punyo dan diba, tar do sen oi oi. Ditiyogan olode jare dan guri diba. Je somosto haddo boddoni jare dan guri diba, Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore bek bak dan dokkine guri don. Ar adamme paralli itto hudummo giyatigunore do amontron dinedi battonor hanar ayojon gora oi. Te dega jatte ei je muri jeye bektibor sudu punyo rasi dan dibar lai, punyo hormo guribar lai, aro jeda theye tin dagir lab oide har har, Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoro lab oi. Hindikke lab oi? Tomaidu idu ene tar uddesye jekkani tumi jai, ei daniyo samogri jai jukkol gurila, ecche Buddhore siyong dena hoite hi hoi, bhikkhu songhore siyong dena hoite suru gurinei iyot kisukkan pore Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan soho nana babotte jinis potro je ontor punyo khetro bhikkhu songhor uddecche dan guriba. Ei daniyo bostuani tara bhikkhu songho grohon gurinei, grohon gurinei, grohon gurinei tara jini pindu heyei, ahar heyei, haddo jinis heyei, siyeni heyei amar hi olo? Ayu lab oye, borno lab oye, suk lab oye. Se jonito je dan guri di, taro mane lab or. Jemon ecche tumi iyot tar muri jeye sagota paber nei. Te ki tar po agon, ji agon, poribar, iye, age. Ta pore aro tar itto hudummo, itto hudummo, adamme paralle soho, attiyo onattiyo bekkune guri dore punyo hamani. Te sutorang je guri der taro punyo or, je dan gujilor taro punyo or. So aro, ar hi or? Ar olode tomar oi muri jeye bektir geti dhormo palon gorana or. Muri jeye bektibo je muri jeye, ami je tar attiyo, te je amar attiyo, te amar jeda thakke hoto kisu upokar guri jeye, upokar guri jeye, esen, mane geti dhormo palon gurinei ke tar upokaror kritoggota sigar sorup gurinei, te jodi dugo hulot thei jai oi ba borodotto boji preto hule utpunno oi jai, ami jahate punyo dan nilai ba ei somosto punyo kormo guri garai, jahate te se sindi labhoban oi para, se uddecche yo guri. Tar mane geti dhormo palon gorana oi, bhikkhu songhore upokar gora, upokar gore para oi. Ebong ki jara tumi itto hudummo milinei, adamme porajje milinei, attiyo sojon milinei, jara hormogan guri do, tararo lab oi. Ebong ki ikkini tumi dangor dangor tumi ikkini jara bujo se hormogani guri dor. Ar tomar uttor suri jara ekki sigon sigon agon, egono no bujon, bala mondo buji no utton. Tarayo tomattun se sikkagan lab guri patton. Toile tararo lab or, oni noi? Toile sinde gora jai de ei somosto iyegan, dharabahikota jinissan, sudumatro je bektibo muri jebo, tar uddeshe dhormo guri dile, punyo guri dile, onusthan guri dile, dan dokkine guri dile, bana tar lab oi, ta noi. Tar pasapasi aro je date iyegunoro lab oi, bhikkhu songhoro lab oi, geti dhormo palon gorana oi, uttor surireyo sikka deya para oi, oni noi? To senollai bekkunor lab oi siyen de. To senotte usitte olode mui bar bar hong, dukker bisoy, ami e jabot porjonto dette sette mane dekkonge ebong mui nije janonge. Mori marai sopta ekkriye ba 7 dine hok ba 5 dine hok, je sopta ekkriye do hon, 3 dine hok, je sopta ekkriye hon, sibe ek polda guri dibek. Ar oi 1 bojor bade jedin mojje ba jedin dhormo guri dibek, sedine prothom bojori di dibek, ta ditiyo bojor, ditiyo bojori, ta por titiyo bojori de, 60 bojori di dai, 60 bojori di dai, 60. Ar hono punyo ham guri no don ar ba tare ar soron no goron. Ama Changma ei iyet ja dekkong ai. Te sutorang mui homme bar bar honge olode, sudumatro jeda thakke je bektibo olpo boyose muri gele do haje te ekka hom upohar guri jeye. Je dirgho boyos onei oi ba prapto boyosko onei oi muri jai oi. Te hi bana mor proshno jage udede, proshno ejede olode, te hi bana tin polla ba ser polla upohar guri jede nahi more. Ba pele jeyede attiyo sojon ecche, sagota ma age, sagota bap age, iye, no tele yo sagota age, sagota bhei age, oni noi. Te sudumatro hi bana ser polla upohar gojje de nahi, tar bana ser polla soron gurinei ser polla dan dokkine guri dinei punyo daittoan sej gorana. Siyen mui ekkere manjor mane bibek moto no porede ai, prokrito manussottor iyet no porede mone gorongge ai. Te siyen amattun tomattun bekkunottun usit olode mo hoda otte, poramorso otte, te tumi je sagoto bhabe je somosto dhon sompotti ani jai jukkol gocche, babodine sompot hok ba te nije hamenei hok, jini sompotti rage jeye, tar uttorsuri jigun bottomane agon, poribaro sodosso agon, se sompottini tare soron gurinei hoda hoda gaj ekko lage je gaj bagan bagija age, sini biji bajat phol dhurile ba sini no bijileyo sini dinedi Buddhore siyong ba bhikkhu songhore siyong didai judi tar uddesye judi pani dalinei judi idang meye tinang hotu sukita hontu judi sedokke guri judi pani dalinei judi kormogan gorede oi, niyomito gorede oi, tole bekkunotte tatteyo bala obo, oi je geno dossone hoye. Judiyo ba bana te, no, ei je porodotto poroboji.